Parlamentu Nasionál kestiona ho kolokasaun profesór iha munisípiu sira, liuliu feto, tanba barak mak sai vítima ba hahalok asédiu seksuál. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho kazu profesora kolokadu bolsa kandidatu ida husi munisípiu Baucau, ne'ebé alegadamente hetan asédiu seksuál husi uma-na'in ne'ebé nia aluga ba iha munisípiu Likisá. Tanba ne'e sujere ba Ministériu Edukasaun atu koloka profesór sira tuir ida-idak nia munisípiu orijen, ho razaun Estadu la prepara kondisaun di'ak ba profesór kolokadu sira. Tanba iha profesór sira ne'ebé maka koloka iha munisípiu sira, iha ezemplu ida profesór ida husi munisípiu Baucau, nia koloka iha fatin ida iha ne'e sei la temi, para ita-boot sira mós iha servisu netik halo, duké ami mak ko'alia sai hotu kedas. Señora ne'e sai vítima asédiu seksuál iha uma ne'ebé maka nia aluga ba. To'o ikus señora ne'e tenke selu osan, hanesan rezolve ba hanesan família. Nia mak tenke selu fali naran família uma-na'in ida ne'ebé mak nia aluga uma ba. Entaun, ami hanoin katak ida-ne'e preokupasaun ida ne'ebé mak boot tebetebes, i ita haree katak iha fatin barak profesores ne'e falta. Kolokasaun buat ida bolsa de kandidatus ne'e, tuir loos ne'e halo bazeia ba ema ida-idak nia profesores ne'e nia fatin duni. Tanbasá Estadu la iha kondisaun para atu bele tau sira iha fatin ne'ebé mak atu koloka ba. Hanesan, por ezemplu, Baucau oan ida bá tau iha Oekusi, ne'e susar. Investimentu ida-ne'e la iha. I aat liután mak ba feto maluk sira. Feto maluk sira kuandu la hetan seguru ba iha sira-nia moris, iha situasaun ida-ne'e akontese. Ne'ebé ha'u husu se bele karik ita-boot sira bele bá haree. Iha kazu ida agora mosu hela iha Timor ne'e. Señora profesora ne'e husi Baucau, koitadu nia bá, nia tenke sai vítima asédiu seksuál. Atu hetan violasaun seksuál husi uma-na'in rasik. Maliana, mestre sira kestiona kona-ba ida-ne'e. Sira bolsa de kandidatu mós ko'alia ona kona-ba ida-ne'e. Ne'ebé maka ema fó sira iha sira-nia uma ne'ebé maka sira aluga ba. Ema fó iha eskola EBC Fatu Gade, Maliana ninian ne'e. Ne'ebé maka sira ke fó-hatene tiha ona ba polísia no xefe aldeia, xefe suku sira mós la tau atensaun ba ida-ne'e. Depois, até labarik sira tiru tan, nasa, tiru tan be fogete ne'e tama to'o iha eskola laran. Ida-ne'e aat liután, edukasaun agora ne'e aat loos. Tanba ne'e mak ha'u-nia ministra labele la'o hela de'it, la'o hela de'it ba rai-li'ur. Tenke tau atensaun ba sasán sira hanesan ne'e. Bolsa de kandidatu. Bolsa de kandidatu mós agora hanesan ohin deputada Anabela ko'alia. Mestre la to'o. Espera katak foin 28 ne'e, fó tomada depois tanba sira lubuk ida-ne'e, ne'e pelumenus kompleta ba eskola sira ne'ebé maka menus ba profesór sira. No kestaun ne'e hetan mós preokupasaun maka'as husi Prezidente Parlamentu Nasionál. Relasiona ho kestaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay konsidera ida-ne'e hahalok ne'e krime, vítima tenke halo keixa ba polísia. Para a Ministra da Educação, ne'e krime. Ne'ebé ita-boot husu fali ba Ministra Edukasaun ne'e, ne'e masala, se deputadu Natalino iha razaun. Haree didi'ak, o deputado é que faz a lei. Tuirmai. Polísia, iha sábadu foin lalais ne'e, Ministériu Edukasaun fó tan pose ba profesór bolsa kandidatu ensinu báziku, hamutuk 1000 resin, no husi númeru ne'e, profesór balu rejeita fatin kolokasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.